toujours fidèle à l'appel de nos amis spéléologues. Cette rencontre, comme vous pouvez le constater, est faite dans un climat magnifique, dans une région splendide, qui abrite tout simplement l'une des grottes, on va dire, assez spécifiques du Maroc, qui est la grotte Aziza. Alors en fait, ce n'est pas mon premier passage à la grotte Aziza, en fait, c'est mon 5e passage. Et sans rien vous cacher, à chaque fois que je viens ici, Aziza me livre un secret. Donc à chaque fois, on découvre de nouveaux réseaux. À chaque fois, on découvre de la nouveauté. Alors, le dernier passage à la grotte Aziza était avec une équipe de biospéléologie où nous avons pris plusieurs prélèvements qui sont à l'étude actuellement et qui vont faire l'objet aussi de peut-être une publication ou encore au moins un compte rendu scientifique. Aujourd'hui, nous venons juste de revenir d'une expédition qui nous a amené à explorer une grotte que nous avons galvaudée depuis 3 ans. C'est la 6e sortie à notre actif dans la grotte Aziza qui est située à l'Ahmada Deguir dans un calcaire turanien. Cette grotte a fait l'objet d'une première expédition en 1948 par la Société italienne de spéléologie Marocchini. Depuis, plusieurs associations ont exploré cette cavité à des fins biologiques, géologiques ou autres. أنا دخلت لهذه رابع مرة لكهف عزيزة. وصلت لشي جواهري أول مرة كنوصل لها، بالنسبة لي واحد 3 كيلومتر ولا 4 كيلومتر في كهف عزيزة. وصلنا للسيفون التالي. كنا شوية تعطلنا، ما بغيناش نزيدو نغامرو فيه باش نعرفو واش كيدوز جهة أخرى ولا شي حاجة. بالنسبة لي راه تبارك الله. سي رضوان، انت اول مره كدير؟ اول مره. شنو الارتسامات ديالك على اول مره حقيقه؟ يعني كانت واحد التجربه رائعه، وفهمتي كنتفاجئ بهذا الشكل الرائع، هذا المنظر البانورامي اللي كتميز به المغرب العزيزه. وحقيقه ما كتكفياش هذه الزياره، من زيارات اخرى، لا اسى ان هذه كانت الزياره الاولى بمثابه يعني هذه غير التعارف تهيئ ديال الزيارات الاخرى اللي غادي يكون ان شاء الله، وغتكون اكثر، غتكون اكثر حضور واكثر تنوع. انا بالنسبه لي كانت هذه ثاني مره كنزور المغاره. المره الاولى كانت كيف قال السي رضوان غير تعارفنا عليها، دخلنا غير لي بروميير غالغي ديالها. هذه المره الحمد لله جو بونس حديناها، وصلنا للتروازيام سيفون. ياك السي تروازيام سيفون كانت شي 3 كيلومتر وشي شويه تقريبا. واخا حديناها ما غتكونش اخر مره. النص الاول ديال المغاره كان كما شفتوا معايا وكما شافوا الاخوان، كان سهل. النص الثاني وبالنسبه للمغاره كما شفت انا راه كتقسم على ثلاثه ديال الاتجاهات. اول اتجاه تقريبا ضربنا 1 كيلومتر ونص، كتولي تقسم على 2 الاتجاهات. اتجاه تقريبا فيه واحد 200-250 متر اللي دابا غادي يخرجوا الدراري الاخوان اللي مازالين دابا حاليا هاد الوقيته مازالين تما كيديروا الطوبو ديالو، واحد 250. هذه لابارتي الاولى اللي قلنا. من بعد كنتحركوا في المغاره وهي ما كتلفش، ما غاديش تلفك، ديما على اليسار. كولوار واحد وديما على اليسار. الكولوارات الاخرين واخا حتى الا تمشيتي فيهم غادي عندهم ليكسبيريونس، حتى الا تمشيتي فيهم ما غاديش تلف، يعني غادي تحدها. من بعد كتولي كتضرب فيها واحد 450 متر، كتصادف مع واحد الجلسه ديال الماء. هذيك الجلسه ديال الماء شويه اللي خاصها شويه اللي خاصها قنبه وخاصها ماتريال. بالنسبه لي ديبيطون خاص ماتريال يعني بلا ما كورونت بحال كاينه فين تيمكن كاينين دي باساج اللي مانستالين وخلاو لي ما كورونت. انا الا سمحتوا لي غنزيد واحد الاضافه بالنسبه لي زيسبيس اللي عايشين تما. الوغ واحد الصديقه ديالنا مستغوره سميه المتوكل اللي كنحييوها، دارت العام اللي فات دي بريليفمون هنايا، ولقات بان كاين واحد النوع د الحشرات اللي مازال متواجد غير في هذه المغاره، واحد الخنفسه كحله. وداير لي شوف سوري اللي هنايا
سي parmi les rares au monde اللي عندهم واحد الديل واحد الشويول. الوغ لي شوف سوري اون جينيرال بارتو دون لو موند ما كاينش عندهم الشوال. ما عندهمش الشوال. باغ كونتخ اللي شفنا قبيله واللي صورنا واللي لقيناهم ميتين عندهم واحد الشيء واحد الديل ديال تقريبا 10 سنتيمتر. دونك سي اون بارتيكولاريتي ديال هذه المغاره. و بيان سور سا ريست توجور ان موند ا ديكوفري. بالي انا اللي من الحجم تاع المغاره كيبان لك بانه كان نهر تحت الارض قديم هو اللي حر. ممكن بان هذا الوالي على برا ممكن بحال لقيته هو اللي كان ديت هنا. هذه الفرضيه اللي عندي. هذا هو الاحتمال الكبير اللي كاين يعني سيرتو ملي كيكون الحجم كيبحث على هكذا كتكون الفرضيه تاعنا الميكانيك تاعنا القوه تاع الماء هي اللي حفرت وعطاتنا هذا. هذا هو التفسير 100% المنطقي اللي كاين، هو ان واحد الوقيته كان المستوى ديال الماء طالع، حفر هذا الغار هذا وهبط للواد ديال البير. ولكن جاو من بعد جاو واحد كان واحد لي زيتود صغار هنا داو على هذه المغاره هذه. كاين واحد ليتود تتقول ان يعني كيفاش تحفرات المغاره تحفرات بواحد لو اللي هي مينيرال، يعني بحال ماء معدني اللي اسيد ولا شي حاجه، يعني ما عطينش لي ديتاي بزاف حيت الناس اللي داوها ما داوهاش دراسه كومبليت. اي دونك هذه فرضيه كاينه على التكوين ديال المغاره. كاين واحد الفرضيه اللي ساهله ومثبوته يعني 100% علميه، هي داك ملي ندخلوا شويه لقدام نلقاو داك لي بلاج ديال الكوانو، واحد 3 4 متر ديال الكوانو. هذاك الكوانو تيدير واحد الافرازات ديال دي غاز اللي حتى هما تيساهموا في يعني في الشيميك اسيد. دونك حتى هما تيساهموا في يعني باش يكونوا المغاره. Cette fois, avec l'association Moroccan Explorers et en partenariat avec l'association Ronde Oxygènera et l'association marocaine de tourisme et spéléologie de César, nous avons revenu à cette grotte pour explorer le nouveau réseau qui est situé après le siphon terminal. Les résultats sont assez surprenants, qui nous incitent à revoir les topos de plusieurs cavités au Maroc. Je vous invite à revoir le compte rendu de la sortie et un article dédié à cette cavité qui va vous livrer quelques-unes des secrets de cette grotte. L'autre objectif de cette sortie était d'enrichir la photothèque des grottes marocaines avec la réalisation de photos professionnelles de cette cavité. على قبل هاد فوق البلاف لي مارميت دونك هذاك الكال الواد افيكتيفمون وفيه لي غالي ودي توربيون كيدير بان كان الاسم تاع الماء. Alors notre passage aujourd'hui c'est justement pour explorer un deuxième tronçon, une nouvelle voie jusqu'alors non encore identifiée, non encore pistée par les spéléologues, puisqu'il va falloir passer un siphon on va dire de 3 ou 4 mètres, jusque-là inaccessible. Ça d'une part. D'autre part, l'esprit amical de groupe de spéléologues, c'est ce qui nous anime en fait pour venir ici en groupe, parce qu'à l'appel de cette rencontre, il y a eu rapidement plusieurs inscrits, notamment, et que je remercie au passage d'ailleurs, les gens de TESA, qui ont toujours répondu présents, qui ont toujours manifesté leur désir d'explorer et de donner ce qu'ils savent, parce qu'ils sont quand même des pionniers dans la spéléologie. Nous avons aussi les gens de CEFI qui ne sont pas très anciens en spéléologie, donc l'association là, ça fait à peine, on va dire, quelques mois qu'ils ont démarré la spéléologie, et ils ont répondu présents aussi. Nous avons été aussi accueillis par l'association Mzouj, qui se trouve à El Rachidia, qui nous ont, on va dire, accueillis à bras ouverts. Ils étaient vraiment très disponibles et très intéressés par cette exploration. Sans oublier toutes les personnes, je fais appel aussi au personnel des autorités, le Qaïd, Shir, les grandes autorités qui nous ont facilité la tâche pour venir aujourd'hui explorer cette grotte. يعني كاين 3 ديال لي زاج باش 3 ديال لي بيريود دون لو طون باش تصاوبات لا غروت.
اون بارتي اللي باقا اكتيف اللي باقي فيها الماء والحجر ديالها باقي مشنقب، اون بارتي اللي فيها داك لي زيتخواتور اللي ولات غير مغيسه، اون بارتي اللي ناشفه واللي وليتي كتسارى فيها بكل سلاسه واليز وبحويجات كامل. بالنسبه للمره الرابعه اللي كندخل لها، ولكن مازال مستعد نجي لها. علاش؟ انا متاكد بانها مازال فيها خفايا، مازال فيها ما يتشاف، مازال فيها ما يتاكسبلورا، يعني مازال تعطي. ودائما كنقول لا كروت تدخلها المره الاولى والجوجه والثالثه، كل دخلها كتكون عندها ميزه ديالها، كل دخلها كتشوف حاجه اخرى، كل تشوف كتاكسبلوري جهه اخرى، كتعرف حوايج اخرين، كتشوف حوايج اخرين. يعني وهذا هو الزوين في السبيليولوجي. ما غادي ديرها 100 مره وتبقى دائما حلوه، تبقى دائما انك تقد ديرها، ودائما انك كتشوف شي حوايج. السلام عليكم. اليوم حنايا في كهف عزيزه، درنا شويه ديال الاكسبلور. درنا لا بروميير حيت هاد لابارتي هادي فيها دي سيفون اللي نقدروا نامونسيهم ندوزيهم بلا لي بوتاي بلا الماتيريال ديال البلونجي. ولكن ابخي واحد 300 متر لقينا واحد السيفون اللي خاصو ضروري ماتيريال دو بلونجي، فيل داريان وكاع البازار ديال البلونجي. En fin de compte, l'expédition Aziza, c'est pour vulgariser la spéléologie, pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Mais c'est aussi pour impliquer les instances publiques, la société civile, pour la préservation et la mise en valeur des grottes de notre pays. Aziza aujourd'hui est au top 10 des grottes les plus longues du Maroc, et il nous garde toujours quelques secrets pour nos prochaines explorations. Le but de cette expédition, c'est quoi? On va dire expédition, mais on va dire juste rencontre. On pourrait l'appeler expédition aussi, pourquoi pas. Le but étant tout simplement d'explorer, comme je viens de dire, un nouveau tronçon. D'une part. D'autre part, c'est de faire aussi de la photo spéléo, parce que nous avons au jour d'aujourd'hui plusieurs éléments. Ils se sont investis dans l'appareillage, ils se sont investis dans l'achat du matériel, pour justement pouvoir faire de très belles photos. Alors pourquoi la photo souterraine? Parce que tout simplement, le grand public marocain ne connaît pas ce que c'est la grotte en général. C'est un mystère pour lui. Et notre rôle à nous, c'est justement de pérenniser un peu cet éclat d'obscurité, de le montrer au grand public, de manière à vulgariser la spéléologie. Les photos sont superbes, mais on se perfectionne de jour en jour, et c'est le but, je pense. Donc, principalement, c'est pour vulgariser la spéléologie, c'est pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Et je pense que c'est réussi.